Orang Minangkabau dikatakan sudah dewasa apabila lada ciek sahari, ciek satahun. Sutan Rajo Alam. Yo ambo. Sutan Rajo Alam. Yo ambo. Awak bakito juo badai nak pulang. Sajauah-jauah tabangnyo baka, pulangnyo juo ka kuahan. Sajauah-jauah pai marantau, pulangnyo juo ka kampung halaman. Saking cintanyo dengan kampung halaman, mereka selalu mendengarkan musik Minang, saluang, rabab, dan lain-lain. Orang Minangkabau juga melaksanakan ritual-ritual, contoh pemberian gelar kepada mempelai yang baru disebut batagak gala marapulai, yang dilaksanakan di rumah marapulai. Kalau laki-laki itu sudah dewasa, diberi gelar ketek dek namo bapaknyo, sadangkan galar sesuai dengan pepatah, biliak-biliak tabang ka samak, dari samak tabang ka halaman, patah sayok tabang baranti, dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan, patah pungguang nan baganti, pusako turun ka nan mudo. Dari niniak mamak, dari ujuang sampai pangkal, dari ujuang sampai pangkal, serta dengan orang lima suku, serta dengan orang lima suku. Akhirnya, seluruh hadirin menyetujui dan mengakui pemberian gelar dengan cara memberi gelar itu bersama-sama dengan suara yang keras dan di rumah mempelai. Satu, dua, tiga. Sutan Rajo Alam. Yo ambo. Sutan Rajo Alam. Yo ambo. Sutan Rajo Alam. Yo ambo. Janji arek bakato, di sinan dulu adiak bajanji, bajanji arek bakato. Tapi apabila mereka diberi gelar yang diterima dari niniak mamaknya. Mamak menyampaikan kepada hadirin. Hadirin semuanya. Marapulai diagiah gala kalau basuo. Galanyo dipanggia yo. Yo. Kemudian, nan diagiah gala, kalau ati ko manolak atau dak suko manarimo gala ko, nan tuo-tuo kito dahulu maninggakan nagari. Sangsinyo, kalau ati indak manarimo gala, dek kada ciek sahari, ciek satahun. Itu bana pusako tu turun-tamurun. Dari ati kito manarimo handaknyo supayo gala ko nanti turun-tamurun lo ka bawah. Lai batarimo sangsi tu, ha? Lai. Nah, mudah-mudahan kito manarimo. Antah ko adiak dalam pinangan. Mamak manyampaikan kepada hadirin, marapulai alah diagiah gala. Kalau basuo di jalan dipanggia yo. Yo. Karano acara mantakan gala alah salasai. Kini ko kito duduak basamo lai. Kok nasi alah tahidang, paruik iyo lah lapa. Makan basamo. Makan basamo kito lai. Yo. Nah, mulai lai. Samo cuci tangan lai. Simpan dulu lai. Mulai, bagaimana cara sidang kita makan lagi? Ya. Makan. Kalau perempuan, Pak, basimpuah. Kalau laki, basilo. Baju datang mabok. Dia belum dapek baju lai. Oh, gitu.